Miyeng tabiri basing khoi khuri mak ahan maktada pathamina sikhamina si channel sigi chayul gi oina puthokchari ba chayul gi rasi phol na taram noksari amadi kokno na khurumjari ngasi Mars ki tang ani dagina lakadari ba Mars ki tang nipan phawbi goi ba chayul sigi rasi phol kudol tamjana bagina mak puduna laksari asing namak chayul gi rasi phol si chayul khuning gi nomajing numit khuning gi ayuk yam ngan ngan thagasabani dubu hoji hojik se Isamaki yum sengbat sagat coba khara tawbuna maram organ thabak se ngaktang sang ekoi gi matam kaithok saba se yam wana phangba adubo ngasi ayuk sida rasipol thagat biraktre haduna nuksijarabai gi viewer sing subscriber sing rasipol bot khoran ngai biri singna phone si tatana torokpadagi ai thabak ngatang thadok jare harga ngasi gi chayul gi rasipol si thengasu thengna dum ai recording lawjaraga mayam da kudol tamjarakpani khara thengna thagas chakiba sigidamak Yamna waro bidana bagi damakta nolong kanganjari amadi tongan ba video kya ama sengbat sagat chagadabal so yumgi asinba mayam sina habadi yum sem saba khara tawjaba sina maram wargan da aisi nakta phawda matam si kaitok chaba ngamjadabna maram warga mayamna thambirakpa topic kya do thamjaba ngamjadabani adu soidanamaki aigi asinba mayam si loiraba matungda yum saba sem saba si loiraba matungda di soidanamaki mayamna pambiriba video krimak ai soidanamaki chang naina thagasaba ngamjana honajari haiba wafam thamjaraga ngasigi puduna laksariba miyamna khurang ngaibiriba Mars ki tang ani dagina Mars ki tang nipan fawbi oiba chayol sigi rasipol kudol tamjage aduga yamna tuna athuba nong nini leraga Mars thagi oiba rasipol su miyamna kudol tamjaramge haiba wafam thamjage kudol tamjage ngasigi thamjariba chayol gi rasipol miyeng taminasi Subscribe to view, please. Ai leifamna hararo awang lekai mingna moyang them gomti ai haksang da ngotaba pet nupi oibigi pet sang nai daba lei apom bazu leiba ai sidagi dagi angang gi oiba ngamda da chagi ba ai isa nupi amadi leijare si leirap matungda ai apom bazu leire pet sang nai daba tawpane du matungda angang jina sahi taru harakan sahi daki था हुन सारे को फजा मते ओइ रखिबने अंगा जि सही त YouTube ti PK channel da thena given adagi ai jima contact cha adudi mayam ngasigi thamjari ba chayul gi rasipol da mai onsin minarasi ko mahusa gumna mes rasipol dagi hujaraga arobida minarasi fol si fawbuda rasipol tarani thoisida hapta sigi oina habidi chayul sigi oina tangkak ani thokna thamjabado thamjagi ngasigi tangkakta tang ani dagina tang mari fawbugi ahan bagi tangkak ama aduga lemhoriba tang manga dagina tang nipan fawbugi tangkak ani supa thamjaraga rasipol khurimakki oina chayul sida hakchangi mahimasingi amadi pakhangde sabisingi thamjabado ngasisu dum thamjage hatare adun ahan basi mes rasipol lokasage ahan batang ki tang ani dagina tang mari fawbugi manungda anduna lerakku sel kya phangba matam oigani ko aduga marupki mateng su yamna phangba matam ni pungni sei toba mingchat phangba matam ni wanum ba mai fakani aduga lemori batang manga dagina tang ni pan fawbugi manung sida lamda chatpa thoina kaidaba matam oigadori aduga low singubugi thabak du su yamna chapatpa matam ni pom hogdong jin tawgani aduga imung santi oina leiba ngamba matam ni haksangi oina di kaide aduga mahigi oina fazana adum chathagani aduga pakhangde sabisingi oina di mes rasipol sida haina singnaba matam oigadori aduga matangda bris rasipol si amo hajirake ahan batangka ki tang ani dagina mari fawbugi manung sida lamda chatpa toina kaidaba matam ni aduga fam hongdo hongjin khara legani tobutabo wanombadi sakri khara thangba oigani imung manung yamna lon fawnaba watpa matam ni habidi pau fawnaba watpa matam oigadori tobutabo lemhoriba tang manga dagina tang nipan fawbugi ani supa tangkak sigi manung sidadi anoba thabakki pau taba matam oigani mari mata tunglagani sel makong pangani habidi isadagi sel chatkani habini ningba thungba watpa matam ni haksangi oinadi thoina kaidaba aduga mahigi oinadi mayai oina adum chathaba pakhangde sabisingi oinadi haina singnaba matam ni humsubada mithun rasipol lokasage tang ani dagina mari fawbugi manungda fam hongdo hongjin tawba wanomba wahi nungsiraga tokpa aduga mari mata su yumda thunglaba matam ni sel jam chakani
ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡ 5ꯗꯒꯤꯅ 9 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯃꯤꯊꯨꯟ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯏꯗꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯁꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯕꯛꯀ ꯅꯤꯡꯕꯒ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯒ ꯆꯥꯟꯅꯗꯕ ꯈꯟꯕꯅ ꯑꯃ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯄꯅ ꯑꯃ ꯐꯪꯕꯅ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕꯗ ꯀꯔꯀꯠ ꯇꯥꯡ 2ꯗꯒꯤ 3 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯡ ꯏꯁꯩ ꯇꯧꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠꯁꯨ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯨꯡꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯖꯕ ꯉꯝꯖꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯂꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯏꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡ 5ꯗꯒꯤꯅ 9 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯗꯤ ꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛ ꯍꯣꯡꯖꯤꯟ ꯈꯔ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯂꯝꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯃꯤꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯔ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯉꯥꯁꯨꯕꯗ ꯁꯤꯡꯍ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯁꯤꯃꯨꯛ ꯊꯝꯖꯔꯛꯀꯦ ꯇꯥꯡ 2ꯗꯒꯤ 3 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯋꯥꯅꯣꯝ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯐꯝ ꯍꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯗꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯒꯅꯦꯕ ꯁꯥ ꯌꯦꯟꯒꯤ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯜ ꯃꯥꯡꯒꯅꯤꯀꯣ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡ 5ꯗꯒꯤꯅ 9 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯗꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯁꯦꯝꯒꯠ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯊꯒꯅꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯒꯅꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯀꯟꯌꯥ ꯀꯟꯌꯥ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯁꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯀꯤ ꯇꯥꯡ 2ꯗꯒꯤꯅ 3 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯄꯪꯆꯠ ꯆꯠꯄ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯖꯕ ꯂꯧꯎ ꯁꯤꯡꯎꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯁꯨ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡ 5ꯗꯒꯤꯅ 9 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛ ꯍꯣꯡꯖꯤन ꯈꯔ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯍꯤꯔꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥꯅꯣꯝꯕꯗ ꯁꯛꯀ꯭ꯔꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯥꯡꯒꯅꯤ ꯄꯨꯡ ꯏꯁꯩ ꯇꯧꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯥꯟꯅꯖꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯗꯕ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯊꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯊꯪꯁꯦ ꯇꯨꯂꯥ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯇꯥꯡ 2ꯗꯒꯤ 3 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯁꯤꯗ ꯋꯥꯅꯣꯝꯕ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏ ꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯗ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯕ ꯐꯝꯗꯤ ꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯄꯪꯆꯠ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥꯒ ꯆꯥꯃꯤꯟ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯁꯨ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡ 5ꯗꯒꯤꯅ 9 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯖꯕ ꯉꯝꯖꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯁꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯖꯕ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯖꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯨꯂꯥ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯁꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯗꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯊꯒꯅꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯒꯅꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯕ꯭ꯔꯤꯁꯤꯛ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯁꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯀꯤ ꯇꯥꯡ 2ꯗꯒꯤꯅ 3 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤꯀꯣ ꯊꯕꯛ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯕ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯁꯦꯜ ꯃꯆꯤꯠ ꯃꯆꯤꯠ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯋꯥꯅꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯅꯤ ꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛ ꯍꯣꯡꯖꯤन ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯐꯝꯗ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛ ꯍꯣꯡꯖꯤन ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡ 5ꯗꯒꯤꯅ 9 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯁꯥ ꯁꯟꯒꯤ ꯀꯔꯕꯥꯔꯗ ꯁꯦꯜ ꯃꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯌꯥꯝꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯕ ꯋꯥꯠꯄ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯙꯅꯨ ꯇꯥꯡ 2ꯗꯒꯤ 3 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯊꯧꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯟꯕ ꯁꯦꯜ ꯄꯪꯆꯠ ꯆꯠꯄ ꯐꯝꯁꯨ ꯍꯣꯡꯕ ꯂꯧꯎ ꯁꯤꯡꯎꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯁꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯕꯗꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯇꯥꯡ 5ꯗꯒꯤ 9 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯒꯅꯤ ꯋꯥꯅꯣꯝꯕ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯡꯒꯅꯤ ꯂꯤꯂꯥ ꯗ꯭ꯔꯃꯥ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯔꯣꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯡꯗꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯨꯛꯅꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯃꯀꯔ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯁꯦ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ ꯇꯥꯡ 2ꯗꯒꯤ 3 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯂꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯒꯅꯤ ꯂꯤꯂꯥ ꯗ꯭ꯔꯃꯥ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯡ 5ꯗꯒꯤꯅ 9 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯐꯝ ꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯥꯎꯒꯅꯤ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯗꯦ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯨꯛꯅꯒꯅꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯀꯨꯝꯚ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯁꯦ ꯊꯝꯖꯒꯦ
ꯇꯥꯡ 2ꯗꯒꯤ 4 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯥꯎꯁꯨ ꯇꯥꯒꯅꯤ, ꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛ ꯍꯣꯡꯖꯤꯟ ꯂꯩꯒꯅꯤ, ꯂꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯏꯗꯦ, ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯎꯅꯒꯅꯤ, ꯋꯥꯅꯣꯝꯕ ꯆꯠꯄ ꯊꯥꯡꯒꯅꯤ, ꯁꯥ ꯁꯟꯒꯤ ꯀꯔꯕꯥꯔꯗ ꯁꯦꯜ ꯃꯥꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯡ 5ꯗꯒꯤ 9 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕ, ꯑꯅꯧꯕ ꯖꯤꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯒꯗꯣꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯐꯪꯒꯅꯤ, ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯦ, ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯐꯩ, ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯊꯨꯡꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯁꯤꯒꯤ 12 ꯁꯨꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯅ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯀꯤ ꯇꯥꯡ 2ꯗꯒꯤꯅ 4 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯁꯤꯗ ꯋꯥꯅꯣꯝꯕ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ, ꯐꯝ ꯍꯣꯡꯕ, ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯎꯅꯕ, ꯂꯤꯂꯥ ꯗ꯭ꯔꯃꯥ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯕ, ꯂꯝ ꯇꯨ ꯀꯣꯏꯕ ꯐꯪꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ, ꯀꯔꯕꯥꯔꯁꯨ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ꯫ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡ 5ꯗꯒꯤꯅ 9 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯗꯤ ꯄꯨꯡ ꯏꯁꯩ ꯇꯧꯕ, ꯁꯥꯟꯅ ꯈꯣꯠꯅꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ, ꯑꯔꯨ ꯑꯍꯦꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯐꯪꯏ, ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯦ, ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯐꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯁꯤ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯉꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯗ ꯆꯤꯜꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏ꯫ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯃꯥꯔꯆ ꯊꯥꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯛꯑꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯊꯝꯖꯔꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯛꯀꯗꯕ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ꯫